Voi tampi cu Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian nih zeizong vialte a khaan ko lai tiah kan ti. A khaan hlan lakar ah kan rian ṭuanpi hawi tu pawl nih khoi khaan lai nan timi tu tiang khaan ṭung lo tiah sawhchihnak voi tampi kan ton he khin ai lo. Voi tampi cu Pathian rian kan ṭuannak ah kan nupi le nih khoi kan ti lai na timi khoi tu tiang khoi khoi ti hi kan nupi le sinin kan rian ṭuanpi hawi sinin kan member sinin voi tampi kan tong i cucu a pa Abraham nih Isaac sinin a ton ve mi cu khoi ka pa tu ta tiah ti Bawipa nih a khaan te ko lai tiah ti. Bawipa nih a khaan te ko lai tiah ti buin tlang an va kal i Pathian nih a khang hlei lo. Kan biakinn hi Hakha biakinn kan sakmi hi khoimaw sang deuh vak te khi si. A tung liang saknak kha hika ramdang mi nih tlawmpal an rak kan bawmh i a tung liang cu kan vun der khawh i um ti lo. Kan Khrihfa upa pawl nih khoi khoi na zumhnak cu khoi kum khat mah ning ruah nih run surh anak dih belh kho dih khoi a kan bawmtu hna kha ca hei kuat hna le a tung in rak i phongh hna seh an ti cu. A hram hi donghmi a dongh tiang an lim kho hnga ding lo zia zia an kan thok hi Hakha khua chungah roling in kan i cang cang hi. A kan bawmtu a kan thokpitu khan lim hnga lo zia ti hin an kan thokter hei au hna lo rak i lak ṭhan hna seh. An bia cu a mei ve aw. Hruaitu le member lakar i bia um tawnmi hi a caan ahcun a har ngai ngai. Moses zong kha mipi nih an ti khoi Moses Egypt ram ah thlan maw kan ngeih lo ramcar na kan kalpi rili sen nih a kan kham cang in na hmu maw? An rak sawh i lung an i lak i Moses kha an rak cheh hnik. Pathian nih khua khan te ko lai ti hi Moses nih a rak zumh bak ve mi si. Abraham zong nih cun Bawipa nih a khan te ko lai, a khan te lai ning lam bal cu ka hngal lo. A khan te lo zong si a ka halmi ka pek lai, ka khangh lai, ka khangh dih hnu ah vacam chung zong in biakam fa hi a nunter te ko lai tiah a zumh bak, a zumh ning tein Pathian hi an cungah ai phuang taktak. Kan Pathian hi kan zumh ning tein kan cungah phuan a duhtu a si ti hi a panganak ah chim ka duhmi si. Tlang cungah cun an hung phan i an pa fa cun biakṭheng an sa i biakṭheng cungah cun thing cu vun chia i kum 15 ruk simi cu a pa nih kha ka fa ra kun a ti lai cu. Ngaihthlem cun a tlai lai tiah ka ruat lo. Hi kan fapa ti a hrawng cu si cang lai cu kum 14 nga cu. Ngaihthlem in tlai sehlaw a fapa tli sehlaw a pa patar pa nih lung a dawi kho lai lo. An pa fa an i tlaih lai ning kong ka zoh ah hin thil hi a mak ngai ngai. A vun tlaih i a kutte cu le i a ṭem dih hnu ah biakṭheng thing cungah cun a ṭem. A fapa nih zei khua dah a ruah lai tiah nan ruah? A pa nih zei khua dah ruah lai ti hi lungleng taktak a si. Cu a ṭem hrawng zong ah cun Pathian hi rak i phuang cang selaw Pathian biak hi rak fawi deuh nga na. Pathian ai phuan hi a par te lengmang an ai phuang i mah hin zapi cu kan poih dih ko cu. Tlang tiang rawlhrang kha cu kan kai dih ko. Tlang tiang kha cu kan kai dih nain hri le khau kha cu kan i tim dih nain mah khan zapi cu mah khan Pathian kut a lang ti lo tikah eh ti taktak lo hi tiah tiah mah khan kan kir ṭhan dih. Abraham cu tlang cungah a kai, biakṭheng a sak, a fapa cu a thlim, hri na ṭem dih tal ah khan Pathian hi i phuang cang selaw Abraham tel a zaangfak hnga lo maw ka ti asinain ai phuang hlei bak rih lo. Nam ai lak i a kut a vun hler i a tha vun lak ka chunh lai ti a chunh lo bak bak lawng ah khin Pathian aw ai phuang. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Ai phuan a tlai tuk mi hi zapi nih kan celh tawn lomi cu si. Voi tampi cu Pathian mi hman si kan duh nain ai phuan i a tla a par te lengmang ai phuang. Mah kha party ngaingai kha hohmanh nih khan kan va ti ngam tawn lo tikah Pathian nih a kan hman tawn lonak a ruang a si. Pathian mi hman si hi rak i thim awk i thim khawh khi siseh law i thim duh awk a si ruang hnga lo te ka ruah kanmah hrawnghrang hi a za ko rua ti re zong thei tuk lo man zong hman tuk lo ngan zong fah ve lo hmuh ve hman zong hman tuk ve lo thih tik te ṭung i van kai ding fang nun hi a awl zong tak si mi hi hrawng hi a ṭha zong cu si ko rua te ko Pathian mi hman pawl nih hneksaknak an tonmi ka zoh tikah hin rak ti ngam ding a rak si. Keimah hmanh hi nizan ka nu he bia kan i ruah i ka nu nih tete khanmi cu tlangval pa nih bia va hal rua kaw a tar cang i no ṭhan na duh ti maw tiah ka nu kha va hal hna kaw ai ka huam ti lo no ṭhan ka duh bak ti lo tiah ka leh ee ti cui ka vun chanmi cu keimah zong hi tu hi Pathian rian ka rak ṭuan in atu kum 20 deng lakar chung i ka bo ah hi na kir ṭhan bak lai i a hlan na thok ning te khan na thok ṭhan lai ka ti hna sa long bak ka huam ti bak lo ka ngam makha ka bawa kha ka hruh cang ma te khan ka rak kal maw zumhnak ma si maw zeidah si ti ka ruah hin a fian bak ka fiang lo a hram i vun thok awk han long wa ka ngam bak lo hi nak cun tar chin lengmang i thi zazau kha atu bak ah hin fiang ten kai thim. Oh, Pathian hi a rianṭuan ning hi khuaruahhar si. A rak duhmi cu a tak a rak duh ca a tak hi a par ti lo. A donghnak bik lengmang ah hin Pathian hi ai phuan ca si. Voikhat cu Mirang pa kan Khrihfabu ah kan sawm i ka va don i Hakha, Manle le Hakha lakar kha miphung bawh cun motor ting sarih in a tuapian kan hlan i kan unau cu Mirang pa cu kan hung tlung i kir lei kha si cang. Kir lei kha si cang i ka hawipa Mirang pa kha phaisa ngei ti lo. Phaisa ai rak ken lo. Ken lo i motor ngeitu pa nih khan Motor man cu ka chung atu ka pe law law a ṭha ko tiah ka ti. Mirang pa kha ka mit lung in ti ka dah chun ah khin zeiti phun ka si ti lo. Kan nu kha zei kan ti hnga nang hun chuah ko ne tiah ka ti. Zia nu i zia vun ti cu zia aw sang mah cun a mit kha vun reng. Aw hi kan hawipa phaisa ngei dawh si lo nangmah nih vun tuaktan ko ne ka ti. Tur ter tur ter te inn chung ah cun vung kai ma cu ting sui cu a pek. Mirang pa kal lai kha cu kei ka ca cun ṭihnung tuk si cang. Mirang pa cu motor zai thaw lo diam kal khan cun kan nu he lawng kan um cang. Mileng ka hlam hna ning cu. Mileng ra hna selaw biadang kan i ruah deuh hnga ka ti tlawmpal ahcun mileng cum hna hlah kaw kan nu nih cun a ka phomh leng. Hmailei ah i ralring, mihi pei na daithlang tuk kan ti lengmang mi si cu. Zeitin ting sari cu kanmah nih cun kan liam kho lai. A ka te voikhat te cu Pathian nih khan te ko lai te khan ka ti vansan ah khin Pathian nih khan te ko lai tiah ka ti. Hmailei zong ah i ralring. Mel ṭha tein nan i kua lo maw? A ka phop coka ka lu a ka dawi. Innpi ka chuah ka dawi. Kan ih lai ah phawh, zingka phawh. Nu mingiar hi a fawi bak lo. A hlan lio ka cu ka kiu hi hi hrawng tiang hi cu chuak cang hi. Thlarau nih a tlaih i sa ko. A ka kalnak kip ah khan a ka herh. Zarhkhat hrawng a hung ro ah khan aw hika lei ka chung le nih hin ting 12 an van kan kuat. Khi punghman an kan kuat mi caan si lomi ah khan an van kan kuat i na min phan na min phan ti cu ka min cu Hakha cun um zungzal ko cu mu. Hakha lei na min phan ti cu phaisa phan ti khi cu ka vung kal i Cucuai nak te khan ka phone i kan nu cu ha te zeizat dik seh rel zong ka rel lo nangmah nih herhnak paoh ah khan hmang tiah ka ti ka pek i rak zoh seh ka ti. Cucuai te kha thli a zoh i thonghra ca lawng te ting 12 ka si. Khan cun a hmai kha ṭha deuh. A pawng ah khan ka kal ve peng coka kal ah ka dawi innpi kai ah ka dawi. Tette a khan hlan lo paoh kha ka dawi. Kei cu bia ka chuah lo nain ka dawi peng, ka dawi peng nain bia ka chuah lo. Tette a khan hlan lo ka ti ka dawi a donghnak ah ka dawimi design pungsan khai den tuk caah a ka timi cu cung Pathian nih hin na hmualpho hi an siang bak lo ee tiah a ti. Ma cu ei um rih ka van ti. Ei ka kam rih. Ma cu na bia cu na chim taktak mi si maw? Aw si ee ti. A si siah cun nihin i kan ca i zumh a tlakmi Pathian hi thaizing zongah zumh a tlak lai ti hi ka philh piak bak ti hlah. Nihin ah Pathian nih a ka daw na ti maw? Ka ti. Ah, an dawt bak. Nihin i a ka dawtu Pathian hi thaizing zongah ka dawt rih lai i hmaizarh zongah ka dawt lai i khumvei zongah ka daw lai tu Pathian a si hi ka philh piak hlah tiah fek cikcek tein a chimmi bia kha tungkhor siseh law a tlu sual lai tiah fek cikcek tein ka kilh i macu bia nih cun tampi a nun a cawm. Kannih cu nihin ah Pathian felnak tete kan hngalh. Bawipa na ṭha tuk kan ti. Thaizing ah nizan a felnak kha kan philh. Ni na Bawipa na ṭha tuk kan ti. Khumvei kan dam lo tikah nizan a ṭha tukmi Pathian felnak kha kan philh. Pathian nih Abraham amah biatu ding a kawh tikah na fapa ngeihchun ka pe tiah ti tikah hin Bawipa nih a khaan ko lai ti a zumh ko bu a khaan hlan lo paoh ahcun a ngeihmi zeizong vialte kha pek a ngamh i a thinlung a ṭhumhnak a zeizong vialte a simi a fapa kha biakṭheng cungah a ṭem i a tangin a mitthlam cun mei a kau dih cang. Biakṭheng cungah hin Isaac hi a thi taktak cang. Abraham thinlung zongah a thi i Pathian thinlung zongah a thi i Abraham nih a dawt bikmi a fapa Isaac kha mei khangh awkah a pek taktak kha Pathian nih a hmuh cang tikah na dawtnak vialte na thinlung vialte na chiahnak hi na ka pek dih i na khangh dih caah cu Isaac cu na ka pek sian caah Isaac thah Isaac ah hin keimah tu ne ah ka la lai tiah ti. Isaac tu kha Pathian nih vek a vun lak ṭhan amah Pathian tu kha ai hrolh. Cucu Pathian biak le Pathian rian cu a si. Namai lak i thah a vun timh ah Jehovah vanmi nih van in run kawh i Abraham a za cang. Kha vial na nun ka hmuh kha fiang tein ka theih i na ka ṭih bak ti hi ka theih ee ti. Na dawt tukmi na fapa hi thup lo bakin na ka pek ti ka hngalh caah ka lung ai lawm tuk i kha vial kha za cang. Tudang tu khi va la law na hnulei ah burbuk i ka chiahmi tukawng tu khan na fapa kha a lu va kan law ti. A fapa tu kha a phoih ṭhan i tukawng tu cu a san ṭhu. Pathian hi na thinlung dihlak na pek ngam taktak a si siah cun silo sile na thinlung na chiahnak na tlaihchan bakmi hi na pek ngam a si siah cun cu na thinlung umnak na khuai dih lai te ah hin cu na khuai hnga dingmi kha a lak i khuai awk taktak ahcun amah hi ai pe ṭhan ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Abraham nih Pathian khanghthawinak in ka biak a ti lio ah hin Pathian biaknak i a harmi khanghthawinak kha amah Pathian lila nih a khaan. Pathian hi amah le amah ai biami Pathian a si. Hallelujah! Amah le amah ai ṭuanmi Pathian a si. Pathian kan biaknak i kan herhmi vialte hi amah lila sin a rami kha amah kan pekmi si. Cucaah cun pei David siangpahrang pa nih thla a cam i a telhmi cu Bawipa na temple saknak ca i phaisa kan in pekmi zong hi kanmah ta kan in pekmi si lo nangmah sinin kan hmuhmi kha nangmah kan in pek ṭhan e ti. Pathian kan rak rian kan timi hi kanmah kan rak si lo. Pathian kan rak bia kan rak timi hi Pathian hi amah le mah ai biami Pathian a si. Pathian khanghthawinak Abraham nih ka pek a timi hi amah nih a pe lo, pek awk tu kha Pathian nih Abraham a pek i cu a pekmi te cu Pathian a pek ṭhan bia a si ti hi tuzan ah hin chim ka duh i cucaah a tanglei ah Bawipa nih tu in a fapa lu a vun kan tikah Abraham cu ai lawm tuk i Jehovah Jireh tiah cu a fapa Pathian nih tu in a lu a kannak hmun cu Jehovah Jireh Bawipa tlang cung i kan kai paohpaoh ahcun Bawipa tlang cungah cun amah biaknak i kan herhmi vialte hi amah nih a khan ko tiah cu tlang cu Jehovah Jireh tiah kawh i Jehovah Jireh cu amah Pathian min ah a hung cannak hramthawk hi a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim.